Miss Teen India 2023 along sami Karbi Longri pen Anjali Hasam Saj Patency winners palongdun pen Karbi Long pan nong meke wan pi. KSC long akimi electoral rule salam nang ji polama puthak pen rada sai klembang puroton terang pen prangke mai kanipon. Ningkan pri chok de phi sami phangchirop IBI hem ing pupon peret. Airport along le alama puthak pen lang solet borlang phela rada tum pen lumba jong MSC Junity bung ari deng pin pura loke pajir. Ada biporta ke than pon ji bang nili jitkramsa non biotang ton pen lang pon eksinang. Birthia long ke load hik chot kalisi ason ka preke long sami se pade dun bansi methang long ria phant man ke wan pi mate nong me ke wan pi bang akenang sodlo la puson si kedam tang ja khong achiklu ni phai thong kep ani gowa rong spia long ke paman pon Miss Teen 2023 along manja hidim teron model village arong ameka ratul hasamsa lapen phurka teron pi tum asupi Anjali hasamsa arten kan kre pho sami labang so raji chapate long asam mari karbiang long aparman chapate dun si keching sinong e chapalong nun si karbiang long mari asamang kang phe pan samin dong mi wan pilo. Good evening, respected judges, and to everyone present here. My name is Anjali Samsa, and I come from a beautiful place of Karbi Longri Assam. It's a place known for its vibrant culture and scenic beauty. I am currently 50 years old, studying in 10th standard at the Flower School, and I am proudly representing a Karbi traditional attire known as the Pini Peacock along with a one cup. I was raised by a strong woman who taught me the importance of living in reality. It has shaped me into a person I am today. I am composed of dedication, discipline, respect, and commitment. Whatever I am, whatever I will be, I want to be the change for a better tomorrow. My inspiration is to become an entrepreneur as well as a model, and my ultimate dream is to serve the country and be an inspiration for all the girls out there. Thank you so much and have a joyful evening to one and all. Anjali Hasamsa manja Little Flower High School si ingdeng kep sami chari dan bomlang alang lipi hekmen samila puson rajia bolon kat pete anhingang piga joksi kedam teng 2020 aningkan Miss Kids Karbi Long lapen ki Miss Kids Assam 2021 along sami chapate den si runner up chapalong nun lo lapen ki Spark Miss Teen Northeast 2021 Miss Teen Northeast Fashions Icon 2023 along sami runner up chapalong dun lo lapen ki non het jong guarong spelong sami ke paman pont Miss Teen India 2023 along sami chapate den si keching si nong e made winners palong dun si asamang kangpi made Karbing Long arad phan sami si nong mi wan pilo Anjali Hasamsa phan bangi non bangi India pen angtan a country long spati don chi phan sami ingwai pontang lo lesel bang sugat spati long sami alang di tumbang ki dihin bang kenang sot lo lesi Karbing Long Thomas Council pen jong si chirap jetu dun thek son ti mesenji putalang ni tumpen pachini ponthu Anjali Hasamsa, and my mother's name is Burka Jaranpi. My father's name is Ratu Hasamsa, and I am from Hidimtaran Model Village, Manja, and I'm currently studying in 10th standard at Little Flower School, and I'm the winner of Miss Kid Karbi Longri 2020 and Miss Kid Assam runner-up 2021, Miss Teen Northeast India 2021 winner, and Miss Teen Northeast Talent Star Icon 2023 runner-ups, and Miss Teen India Brand Ambassador winner 2023. Thank you. The program was held in Goa on 30 July 2023. And Miss Kid Assam second runner-up 2021, and Miss Teen Northeast India 2021, and Miss Teen Northeast Star Icon 2023, and Miss Teen India Brand Ambassador winner 2023. Nili Mami Fancy Pidit Kipikang Hatsima, she's the only one who supported me. My hobby is singing song, listening to music, and reading story. As I'm the winner of Miss Teen India Brand Ambassador, now we are selected. All the winners are selected for the next pageant, which will be held in Philippines, the out country. We are selected, and we got an opportunity to perform there as well. Ningarong ono nili ningarong ono an ke hello pen nili ipong na dam de pin la he gowa an ke stamela nili supi
stame aning hang o la si nili stame support dun lo ane ke lo stame nili after ring no he bon sta dun lo inge bang lo hola dak asa o kijun pan ki kasik saka vede hoda phedi bang 5-star hotel long sob kijun stame sob elo stame itum la dak sun kele hoda kijun stame di chodun e aja jel he de nili tani phuso hoy lo hoda da he stame bang pa mi long no bang lo nang le lo la mi lo ke ni arong ti lo sun hai dun mat hai ni arong o ano Kenny la nang recipe apan chok hang pon lok sam doi lo. o akira ke asap o ke longpon hai sita me imina poisa si bisi non ta nili prank sita me dokok lo non ta ki pinai sita me bang han dokok le he nili rampon nang kok lo sita me la si ako non hem na le rok sem ko chipi pi jok non chipi pi jok ko si matha lo La pen pamo nang ko sam lo pu ko suk kan. hala an lo bote la arling the tun sta me nang rap du nang po hala pa an pulote ma athe hala dang an ke admission fees la tum 1 m nai pusi pu hai 1 lakh an pusi pu enke sta me la tum hai dun net lo po 10000 ke la tum mu fee pusi pu hai la tum la si najrat tun si me po then first la Karbi Long first kids Karbi Long si la si first winner lo किस के की बिचेंग ना है Karbi Long किस की बिचेंग हो से लास्ट हाई नो डेलो विनर 13 years plus हो 2020 अनिका Non na bank ya so bank kon मानिकान क्रेपो kan ko chari ang deng bank. केप Kenny la so Karbi Long rat pan की पुई के ला बुलो ला सन सी सप्ता दिला असमार दो पुलो ते के बा अनिक हंग पदे पचाड़ी दुनांग पो अकेलो पुस्तमे तोय दुनांग पो सप्ता लसन तोय दुनो चिपादुक नो आपिया पोडन चिपादुक नो बुलो ते असमार दंता अनों मेवान पो इलिस्ता में मिशन पो एडी ला Karbi Long से तमे है इदि तुम के Karbi Long पेन के नंता ला आना वेला बांग तुम के दो ओ हाला दकदा है ला Pai pai ni pai hini ani rada sai klembang pu roton terang lapin ari sang ho tumpen parangke mai inipon labang su parangke mai along roton terang pen ke pa chini pona tengki KCC voter list along ang tan pen ke ban ke chi su tumsi amen sami nang pleng thuplo lasi 6 schedule aron ateng pen paragraph 2 subparagraph 7 aron ateng pen KCC aphan akimi electoral rule kaslam ponji aphan lapen ang tan pen ke ban ke chi su tum phan amen kang than pon labji aphan sami Guwahati High Court along sami PIL pidamlo lapen Guwahati High Court up tumpen samila punat Karbi Thomas Council tumpan chiklojon chokang bong labang su akimi electoral kasalam ponji aphan sami alang li tumpen tin khat ponlo lapen KCC tumpen sami la su alu bang kinon ke governor along sidolo lapen governor bang non ba ke ridak tipi pelang mati approval piperek pusi KCC tumpen pangdak ponlo PIL kipike 6 schedule to the Indian Constitution along paragraph 2 sapara 7 ateng pen Karbi Long Thomas Council along non domom aron ki chok che da joini ang tan pen asu tum aphan amen thapon u lasi halaso aron bange chok che akimi aron silam pen Karbi Long Autonomous Council along ang tan pen ke bang asu tum han amen in than pon lab nang ji tu apu thak sini tu makemang pen si PIL 2017 aning kan si pon la det pen afit pusitame aman gedo Guwahati High Court pen pusitame lamrait nang PIL lo je Karbi Long Autonomous Council atum prabjin pe laso chiklo jontro ang bong pasilam toy la so puthak pasilam det ni phansi alang litum hukum pilo hukum bidet pe napi pusame state government la pen ke Karbi Long Autonomous Council tum kapang kre joini masi nilitum la so puthak aku content bu bangsi pulo la bangke anisi la ke content ki pia bangke KCC tumpen labang so putha ke pangdak pon ki labang ki chipaklang aphan chot atheke central state laban KCC long sami BJP tumpen si kachori ponlo lasi KCC tumpen jongsi state government tumpan kachurungri pon do pusonte la so sai pa chunji aphan masap so ke joy duji pusi rada sai klambang puro ton terang pen pachini pon ke non ke claim busi ka chepaklang matidi lage kapat he chop pusi neli pudam kang tu ke claim ek jip lo tangte chief minister de neli umeta ninje lo Delhi Dispur lapen ke difu same government aning hang pulote ke claim unia so nabe te kopie posila re chepakan marelo lage ir tumke PIL ki pinanya rodda ave ahopet pulote alang li tum aja kong council lo aja kong pulote de non rada thengno cheklange nitum council aja kong theo nitum lason claim un nitum
direct funding wanu namuk lason si cethan lo te CM ke cabinet arrange si do pu lake kacheparo ka thaba bang nang ne athe ladak a hem aprit thang bang chok se aron thirklong nai pu si tum ka chesong mati laso thirklong along aron silam det pulote pine akahin no do ma council afan lake henu ne ahok per ke nitu masi council atum nang choro nai te laso ron apu tha ke claim ya long si nilitum si karja abdul pulote alang litum sina choro nai laso pu tha ke non alang litum lake lason nilitum claim elo claim claim pola mawe nili pudamia bangke laso pu tha ke lake Delhi Dispur di fuanda lake ejengwelo latum si claim that undo ta non ke la di process ta alang litum mama se ke claim bu sinili jongda mitu ani sisi lamrai ki pilo je council atum cepak lang lo je nitum ke claim elo pu cepak lang lo sitame aman ke do Guwahati High Court along athengno ke lason si ningje lo to claim elo pulote governor approval paper ek joni pensi alang litum abangke lake kontem kalidat po athe governor athengno sidolo pulotang te governor along sidolo pot nangtum ako waidak pen positame governor along si aku laso alam angdenga ki tum chesong claim pon sunang ko pusi aman ke do Guwahati High Court pen dana tasi laso teng pen aman ke do Guwahati High Court afan aman ki pipensi nilitum ta nonpodin ta laso movement kedung lason ke claim clear lo lasi aman ke do Guwahati High Court ateng pen non abang pulutang te governor along sido pusi non ge written document mande lo council atum si kaning lo de lake ni likali lo lake council atum kaning je bang ke lage nitum ke abil approval afana date ke lo bang ke 21/10/2020 aningkan si ke lo pusi latum paklang lo approval afan nonata governor pen nanglo lirek pusi pulo te nitum ke arona teng pen brote Guwahati High Court athro di La sosai chunche tik bangki ke chong pon sami ington pon pe lapen labang so lu no bangki governor longs dolo pu pot se governor bang sami ku people se ridak bi pe mate approval ki pipereng ma la so pu thak sami ka ju pon chi phan sami sai deng pon pu lapen sai jok je putang te ehring tang rak pon sami ke chong sai sami deng pon ji lasi lahai ke chong pon along sami Karbi long rat do on sami nege studun pe je phan sami rad sai klam bang pu ton terang pen sami ka chunu ri pon lapen so dak pen pachini pon thu pensi nitum ke governor handa arjunan ko pola si koan koson ang deng make la waidak rada tum kadu weta chini po ka chini ke lalo te komat si koson kopi posi ke claim clear ka make la ke waidak me nilitum aron nateng pen busida mi longpo la so aka che song long bang kadu weta ardi nang piduni pasi ilihin pen ako chuni le thatu Nilip MSC konsensi ki parlopon koila maiti pen kilometer kri troxian dolang ka hello phangchirop along rengba khai tumphan IB ahem kingrang people lo mate kim salok pe pon thulo labang suka salok pon labang ki gedam tang 2019 aning kan pansi kim rang pipon si puthot salok pipon thulo pening 2023 aning kan anbang ki ningkan pho playing data phistami labang so IB ahem pini anda ing pupon pelang bangso IB ahem bang kang pubon bang ka bedera joksi non la bangso IB ahem ki pangram su sonsi thek pon longlo bangso IB non amat ki arlu ki sangji aphan sabi thangna da son mungta avelang boundary wall sami avelang lapen ringwell mas te avelang lapen bangso IB ahem kang pupi rega joksi non la bangso IB ahem long maki nangge sangji phanda madu sami ke bang avelang sisi ho so pensi kimodi do bang we manda do bang ave mayok do bang we ma mane materials ta ave mate la opening da avelang pining da claim la very koi mento ningkalo repairing bang la repairing in 2019 de complete lo ma complete do we ta chok el gadi ta la materials bang material bang we en la symbol da avelang signboard ave boundary wall da ave ave chuna da toilet pe ni duma ve toilet do kado latrine toilet chukidar gende chukidar manam sukidar ke pari ringmal dorma longbom Karbi Long district angkang pi di pu rong su pipen chenglok a constitution along same isi pen isi ason pen ason to war me RCC ring vel pen chenglok ki ong dung ka ching thura sai lapen raji ga tilar semi thek pon long lo bonta nilip consensia bang ki im ka bidera joksi labang su ahawar made consensia long ki ka ching thur duna ka duri ason si thek pon long lo busi hada rada tum pen ningri pon renti
Lumbajong consensi ke parapon borlang phera hawar hojai district men kache perlap suriner ke along le ke ACC atum pen hawara ra tumpan par juje pin pen bangso long le airport atumpan ki PDG pu alama puthak pen ningang samsi chipaklang pon bangso puthak sami ke ACC land and revenue em amor singti so pan sami chitong damsi chingki than namlo bon sami positive result bang kelong le da jokpan si kedam tang pai pai ni pai isir ni langsoyet borang pherai soi jang atum chingrum si langsolet hi chia bari malong sami lumbajong local MSC unity mugari reng pin pura lo pajirpon bangso pin pura lo ke jongpon labangki airport areas along ke do non tribal atum bant land pata sami ingthan pon lab nangji lapen local arar atum bant land pata lapen compensation sami don sami people vek nangji NC areas abangki KCC tum bachrailo nang bon sami settlement areas ke do an bangki local areas atum phan mote labangso hawra arar atum phan people vek nangji borlang pher lang solet arada tum ki hang pona teng ben jongsi KCC atum ben arjujidet liputang ti lang solet inglong kiri borlang pher arada tum all political parties social organizations lab and social workers ke do on sami resignation sami GP pon thai ji pusi alang ni tum ben ke jongpon akhir pela mangala hello emisi sangano ne diko rat atu maning ke hang nia tonglang nia handa hala dak sita boli long ke do gari bangela ke afidalam lo sita ke do tang na ke do lo Alde batu mangka radak abang ke asap sabe tame long run lak nai ko bang la settlement area ala hello MSC unity mung pen sami rara tuma ke mang rara tuma ne ke hang alama puthak sami KAC CM Dr. Tram rong hang long bangso lam pali dampo busi rara thinu lam chak chi chak pon anak ko orang itu ni dulu sote na bol kaya na kurang dulu dia orang ko tinggal dia ada atu ada salah dulu ya ada lokal lu sila ke long sila ko tinggal ani Thailand ke lagi Messi itu ko lo la hai nei ko tinggal lang so to gatu ja ko mana Karbi Abirta lans pan sikang ton poniglo domi thangbi kardom